Jadi the best exercise for the knee, I would say, kalau pergi ke gym, buat leg presses. Leg press, you go to gym, kaki tu diletak atas sana. Ini kaki you, luruskan badan. The leg press dengan pemberat. Okay. So leg presses. If you Google leg press, that is what you need to do. The second you can do is cycling. Sepeda. Sepeda dengan you naik dengan tempat duduk sepeda tu ditinggikan. Jangan direndahkan. Kalau direndahkan, tulang lutut tu bengkok terlalu banyak. Bila lutut bengkok banyak, pressure tekanan pada lutut tinggi. Jadi you naik kuatkan tulang sendi lutut tanpa memberikan lebih kemudaratan atau damaging it. Jadi you nak kuatkan lutut tanpa ada kerosakan. Jadi leg presses, gym dengan cycling. Yeah. Yang ni keturunan juga osteoporosis. Saya jumpa banyak pesakit, biasanya perempuan, biasanya bila sudah dapat menopause, around 50 years old, hormon estrogennya kurang. Bila hormonnya kurang, tulang mula keropos. Dan biasanya ada komponen genetik. Dan biasanya saya lihat ialah pesakit yang terlalu kurus, tidak ada otot. Jadi untuk saya, kalau you masa hormonal menopause, you ada simptom hot flushes, cepat berpeluh, panas dan sebagainya, you can actually see your gynecologist, get a hormone replacement therapy. Alright, that is around menopause. Tapi untuk supaya tidak osteoporosis, tulang keropos osteoporosis is tulang keropos, tidak tulang keropos, yang paling baik anda boleh buat ialah kuatkan otot di sekitar tulang. Otot di sekitar tulang menghindari tulang itu keropos. Jadi if you got muscle, kalau ada muscle, tulang saya tidak akan keropos. Jadi you buat otot, you buat aktiviti yang kuatkan otot. Pergi ke gym, buat biceps, buat triceps, buat planks, buat how do I say in English? You said you have to load your body. You have to give resistance to your body. So maksudnya tulang you, otot dia perlu ada resistance, ada lawan. Bila lawan, tulang tidak keropos. Adakah makanan yang harus dihindari? Saya rasa makanan yang perlu dimakan ada makanan seimbang, ada kalsium, perlu ada cahaya matahari supaya dapat vitamin D. Ini benda-benda yang penting. Saya lihat banyak pesakit Arab yang penuh ditutup, hanya dapat osteoporosis, tidak dapat sinaran matahari. Okay, so, go in the morning, have a morning sun, walk in the park, yeah. So that's important. Kondisi nama dia patella chondromalacia. Biasa bunyi bila jongkok, ada rawan di bawah lutut, sudah ada macam crack sikit. Ini ialah kondisi pre-osteoarthritis, osteoarthritis yang awal, sebelum jadi osteoarthritis. This is a condition pre-osteoarthritis. Jadi aktiviti yang dibuatkan ialah sama untuk osteoarthritis, kuatkan otot. Aktiviti sukan yang baik ialah swimming, cycling, bukan long distance running, jumping, kuatkan quadriceps, kuatkan hamstring. Dan ia juga ada faktor turunan. So main thing is exercise. That's the treatment for the 22 years. Tidak ada rawatan selain dari itu. Pada saya, perlu diselesaikan kemoterapi kanser pankreas. Bila you buat kemoterapi ada side effect dia, kesan sampingan. Kadang-kadang sel darah berkurangan, ya. Senang dapat jangkitan kuman, imuniti badan kurang. Kalau you buat operasi robotik untuk lutut, saya percaya operasi robotik ialah untuk tukar sendi lutut. Jadi peluang untuk dapat jangkitan kuman untuk lutut adalah tinggi. Saya tidak akan galakkan pesakit yang ada kemoterapi kanser pankreas menjalankan operasi robotik untuk lutut sekali. Baik selesaikan pankreas dulu. Pankreas sudah baik dan kondisi hidup atau hayat penyakit itu ada kurang-kurang 2 tahun ke 5 tahun lagi, baru difikirkan untuk dibuat
operasi untuk lutut. Pastikan perjalanan medismu tanpa repot bersama Somek. Banyaknya syarat untuk berobat ke Singapura ataupun Malaysia membuat repot selama pandemi ini. Selama 12 tahun, Somek didukung SOS Ambulans Udara melayani pasien untuk berobat ke Singapura dan Malaysia. Somek mencarikan dokter spesialis sesuai dengan keluhan kamu. Somek juga akan membantu proses perizinan ke Singapura dan Malaysia. So, tunggu apa lagi? Hubungi tim Somek untuk perjalanan medismu. Saya rasa yang paling utama ialah biasa pesakit dari pinggul ke lutut perlu make sure tak ada problem di belakang spine. Spinanya tidak ada masalah. Saya banyak lihat pesakit yang ada sakit spina, dia ada sakit referred pain some noise ada referred pain dari spine ke lutut. Jadi first thing have to rule out, pastikan tidak ada problem spina. Kalau spina tidak ada problem, iliotibial band syndrome ni banyak saya tengok dalam orang yang bersepeda. Ya, atau alignment dia tidak betul. Alignment dia lututnya macam valgus. Jadi benda tu the first line of treatment it is still stretching, a lot of physiotherapy and exercises, and then kadang-kadang kita ada roll. Ini lutut ni ya. Jadi kita letak roll bawah lutut dan bergeser di bawah lutut of the iliotibial band. We call it iliotibial band roll. Jadi in short, is basically physiotherapy. Asam urat tidak ada kena-mengena dengan iliotibial band syndrome, tapi dia boleh menyebabkan lutut itu bengkak dan LDL pun tidak. Lebih banyak perlu dibuat exercise. Perlu diperiksa pesakit ini dan perlu tengok alignment dia macam mana dan perlu dilihat tidak ada kesan dari spinanya. Kalau semua tu okey, jarawatannya ialah fisioterapi. Tapi kalau alignmentnya terlalu lari, mungkin have to consider other option. Ada pesakit, not every pesakit dia ada ambil ubat untuk cairkan darah, warfarin. Kalau ada pesakit ambil steroid. Kalau dia ada sakit asma, ada sakit paru-paru, doktor bagi steroid. Ada pesakit yang ada rheumatoid arthritis on steroids. Ada pesakit jantung, dia perlu pakai ubat cairkan darah, warfarin dan sebagainya, boleh menyebabkan osteoporosis. Ada pesakit yang minum alkohol yang terlalu tinggi. Alright, so all this can, and smoking, all this can cause a lot of bone problems. So all this can lead to osteoporosis. Tapi biasanya kalau ada pesakit yang makan ubat jangka masa panjang, osteoporosis, your doctor will tell you ada risiko osteoporosis ke tidak. Then minum glucosamine. Glucosamine saya rasa tidak ada masalah kalau diminum, dia hanya dalam kategori ubat suplemen. Tapi kalau pesakit ada kencing manis, you mesti faham dengan minum glucosamine, kandungan gula darah boleh meningkat sikit. So, kalau tidak ada kencing manis, minum glucosamine tanpa pengawasan doktor tidak ada masalah. Tapi kalau ada kencing manis, perlu pengawasan doktor. Glucosamine dengan mahnya sakit, biasanya tidak akan menyebabkan sakit ulu hati dan sebagainya, tidak menyebabkan gastritis. Tapi mungkin pesakit ni dia punya perut dia sensitif. It should not cause any problem untuk asid dan sebagainya. Glucosamine. Mungkin perlu tukar jenama glucosamine atau tukar ubat lain untuk arthritis. Ada banyak jenis ubat untuk osteoarthritis. Glucosamine ni satu, ada pescodin. Ada pesakit yang minum kukurmin. Kukurmin ialah kunyit lah. What kukurmin? Kurangkan radang. So there are many other medicines you can take. dalam praktis saya lihat biasa yang sakit bahu, pegal dan nyilu, 80% of the time is the tengkuk yang problem. Kalau biasanya sakit bahu dari tengkuk, sakitnya dari
ulu dari tengkuk pergi ke bahu, and then ada rasa tangan, ada rasa nyilu dan rasa mati rasa kadang-kadang, and then you buat aktiviti ke tidak buat aktiviti, rehat pun sakit. Tapi kalau bahu hanya masa pergerakan saja sakit. Tapi nak bezakan bahu dengan tengkuk, you need to see. Tak boleh jumpa Dr. Google dan tak boleh jumpa doktor dalam Zoom. You kena jumpa, perlu saya periksa. Dan saya tengok ototnya, kekuatan otot, di mana sakit. Jadi setakat ni tidak ada teknologi. Zoom ke, Dr. Google ke, boleh bantu dengan pemeriksaan klinikal. Jadi, please see your doctor. Scientific value-nya kurang. Praktis saya jarang bagi glucosamine dan collagen. Because you makan collagen dan hyaluronic acid melalui mulut sampai ke perut. Dari perut dia pergi ke darah. Dari darah pergi pada sendi lutut, kandungannya sikit. Jadi kalau you betul-betul ada sakit lutut di tempat yang ada sendi, baik disuntik hyaluronic acid kepada tempat yang ada sakit, disuntik oilinia di sendi lutut daripada makan. Jadi yang lebih berkesan ialah disuntik terus kepada bahagian yang ada masalah daripada dimakan secara ini. Jadi scientific studies mengatakan glucosamine, collagen, the value is not very high, is quite low. Fungsinya atau keberkesanannya tidak begitu tinggi. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Tekon TV. Share video ini jika kamu mendapatkan manfaat darinya. Terima kasih.